gigitan pertama buat kalian, buat gue aja lah. Mari makan, mantap. Assalamualaikum guys, kali ini kembali lagi di konten gue, konten mukbang. Kali ini gue akan makan nasi ayam geprek. Nggak ayam geprek sih, sebenarnya hanya fried chicken. Kita langsung aja. Nah, ini nasinya gue sedikit aja, mungkin cuma 1 kilo lah, kalau ada sekitar 1 kilo lah guys. Tadi gue udah bikin sambelnya. Oke, kali ini kita akan langsung saja makan pakai ayam yang sudah gue beli tadi. Oke, siap, ini dia ayamnya. Tadi gue sudah beli beberapa di abang-abang ayam chicken. Oke, mantap. Kita susun di sini dulu. Tinggal nih, mantap. Kalau di sini kebanyakan tepung ya guys. Beda kalau ayam McD, pasti ayamnya yang tebel, tepungnya dikit. Kalau di sini itu abang-abang ya gimana ya, nggak mau rugi lah. Mantap. Ngomong gue sudah sisain 1 buat keluarga gue. Dan ini sambelnya dari abang-abangnya, kita kasih sambel biar lebih menggoda. Mantap. Maksudnya ini saus sambal, bukan sambal. Mantap. Kita pasang semua sambelnya, sausnya sambal mulu anjing. Biar gak rugi. Ini dia tadi sambal yang gue buat sedikit, tapi ini cabenya pedas juga guys, cabai rawit semua ini. Persis sambal geprek. Gue taruh di tengah sini, tinggal nih. Mantap. Sedikit sambal geprek. Mantap. Tinggal nih. Mantap. Nice. Oke, saatnya kita makan. Sebelum makan kita baca dulu mulai. Amin. Gigitan pertama buat kalian, buat gue aja lah. Mari makan, mantap. Garingnya tuh sampai ke dalam.
di sambal. Aduh, jatuh bro, mantap. Oke. Pedas. Lagi ayamnya pakai sambal hijau dan juga saus sambal. Terima kasih. Pakai sambal lagi. Jujur ya, gue ini sebenarnya jarang banget, bukan cuma jarang ya, hitungannya bisa dihitung 1, 2, sampai 3 kali cuma makan ayam fried chicken kayak gini. Beda kalau kalian mungkin yang di kota udah biasa lah ya, McD, KFC. Gue di McD, KFC itu gak pernah, jauh dari sini, di desa. McD, KFC adanya di kota, di Kabupaten Jember. Oke, cukup bicaranya. Fokus makan. Kapan maut?
Capek juga ngunyah ya bos. Oke, kita lanjut makan. Beliau kemana aja ini Pak Edang? Ini ya. Kita potong dulu biar bisa dimakan pakai sambal. Wah, kulit bos, kulit is the key. Pakai sambal, pakai saus. Mantap gak tuh? Ini tuh tebal pakai tepungnya cuma guys. Yang banyak tuh pinter, tepungnya yang ditebalin. Nasi. Wah, kenyang juga ya.
kapan. Mantap. Oke guys, kayaknya di sini gue udah gak habis ya. Emang bener, ini gue bikin konten tadi pagi udah makan, siang juga udah makan bubur tadi. Di sini ada acara Suro, bulan Suro itu selalu bikin bubur. Gue udah makan, terus gue bikin kontennya jadi kekenyangan guys. Wah, tapi nasinya udah habis, tinggal lauknya doang. Mungkin next video gue bakal lebih prepare biar gak ngecewain kalian. Gak habis nih kayaknya guys, perut gue udah mau naik kalau diisi lagi. Sorry guys, thank you for watching and see you the next video guys. Jangan lupa klik komen dan klik like dan juga subscribe, nyalakan loncengnya agar gue makin semangat bikin video. Thank you ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jangan lupa untuk subscribe.